Ku Aruba bira un free for all. No tin control, no tin maneho, no tin direccion, no tin vision. Esaki ta resultado di e gobierno caotico cu Aruba tin. Bo ta mira esaki den e uso di e stepnan. E stepnan, door cu no tin un ley, no tin regulacion, no tin supervision, no tin control riba nan, el a bira un peliger pa e usuarionan, peliger pa turistanan cu ta core. Mi ta mira turistanan ta core cu step riba Sasaki, turistanan ta core cu step riba Boulevard. Localnan tambe ta haciendo mas y mas uso di e stepnan aki pasobra no tin regulacion, no tin regla, el a bira un free for all y atrobe bo tin un gobierno cu no ta adresando e problema pasobra esaki por bira un problema grandi di liability pa pais Aruba si algo pasa un di e turistanan of algo pasa un di e localnan aki, ken ta aansprakelijk, ken bo ta bay culpa si no tin un ley pa regula e uso di e stepnan aki? Bo ta mira tur hende na Aruba cu bo tin un sea bo tin un brommer of bo tin un auto, bo tin cu paga bo impuestonan, bo tin un nummerplaat, bo tin un kenteken, pero e stepnan aki no tin nada regla. Mas cu un aña pasa y e fenomeno a bira mas grandi pasobra bo ta mira mas compania a cuminsa haci uso di e stepsnan aki pa ofrece esaki como servicio na turistanan pero tambe na localnan. Y un biaha mas bo tin un minister, den e caso aki minister Dowers, cu ta encarga cu transporte, DTP ta esun cu ta tin cu haci e controlnan aki, pero DTP no tin instrumento pasobra no tin un base legal pa haci e control, e control y handhaving cual sigur ta algo preocupante pasobra Dios spaar nos cu nada pasa, pero bo ta mira cu e stepnan aki ta causando mas y mas accidente. E ta un peliger pa e usuarionan, e ta un peliger pa e openbare wegen y e transporte na Aruba. Ke men nos a spera cu Minister Dowers, cu ta e minister encarga cu transporte publico, ta atendiendo cu esaki. E lo ta na Parlamento, nos lo haci e pregunta aki pa wak kico ta e plan of kico ta e maneho pa adresa e problema aki cu ta birando, bo ta bisa birando no, el a sali for di control completamente.